1965 елдің 26 февралінде Күгәрсен районының Саньяп ауылында Сәфиулла Құрбанғали улы һәм Рауза Сибәғатулла кызы Вәли шындардың тату гаиләһендә 2 кыздан һуң өченчегә дөньяга ир бала аваз ала. Уға Марсель дип исем кушалар. Ошо шатлыклы вакыйгага 55 ел гомер үтеп тә киткән. Марсель Сәфиулла улы Вәлишин бүген үзенең юбилейын каршылай. Ул Саньяп 8 еллык мәктәбен тамамлай. Унан һуң Морак һөнәрчелек училищеһында шофер, тракторист һөнәрләренә укып сыга. 1983-85 елларда Совет армиясы сафтарында Ноябрьск калаһында хезмәт итеп кайта. Армиянан кайткас, күп тә үтмәй, үзебезнең авыл кызы Минзия Мөхәммәд кызы менән яшьләй генә өйләнештеләр. Марсель Морак совхозында тракторист булып эшләне. 90-нчы елларда совхоз бетү сәбәпле улар Мәләвез калаһына күчтеләр. Киленебез Минзия менән Лилия һәм Илвира исемле 2 кыз тәрбияләп үстерделәр. Икеһенә лә югары белем биреп, укытып сыгардылар. Марсель Сәфиулла улы бүгенге көндә лә үзенең хайлаган һөнәренә тугры. Башинформсвязьдә күп елдар инде тракторист булып эшләй. Уны эшендә яраталар, хөрмәт итәләр. Минзия киленебездән дә уңдык, Аллага шөкер. Касан барма өстәле һый-ниғмәттән һыгылып тора. Йөзе якты, ишектәре асык. Марсель кустыбыз менән Минзия киленебез улатай һәм өләсәйдәр инде. Азалия, Альбина, Аделина исемле иянсәрдәре бар. Уларны карашалар, балаларын ярдәмдарыннан ташламайдар. Ир-егет өсөн 55 яшь гомер уртаһы гына. Марсель кустыбыз, һине юбилейың менән котлайбыз. Ныклы һаулык, Минзия киленебез менән парлы, озын гомерҙәр теләйбез. Балаларыңдың, егәнсәрҙәреңдең игелеген, изгелеген күреп, тугандарыңдың ихтирамын, ярдәмен, йылыһын тойып, күңелең һәр саҡ шат һәм тыныс булып яшәргә ятһын. Ходай Тәғәлә һине ошо бәхетеңдән айырмаһын. Котлы булһын туган көнең, матур булһын аткан таңдарың, рәхәт яшә, изгелеге кайтһын, һез үстергән һәрбер баланың. Гомерҙе бит йылдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә, сәләмәтлек, бәхет, куаныстар юлдаш булһын һиңә гомергә. Иң изге теләктәр менән Моракта яшәүсе апайың Рәмилә Сәфиулла кызы Миңлебаева, Яңы Хвалын авылында гомер кисереүсе апайың Рәзилә Сәфиулла кызы һәм егнәң Кәбир Искәндәр улы Якуповтар. Хөрмәтле Марсель Сәфиулла улы, юбилейығыз айҡанлы безнең ижади төркөм исеменән дә тәбрик һүҙҙәрен ҡабул итегеҙ. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Аҡҡан һыуҙар кеүек ғүмер үтә, булмай микән бер аҙ туҡтатып, йәшлегемә ҡайтып бер урайым, кәй ғүмер кәй үтмә туҡтатып, йәшлегемә ҡайтып бер урайым, кәй ғүмер кәй үтмә туҡтатыр. Йәшлектәге һандуғаслы таңда бер урармын ауыл урамын, тәүге мөхәббәтем аршысыр, хыялдарға сумып торам.
күз асып юмған арағына яшьлек менен қартлық арағы ашықмас әлі ейін ғүмір яшьлікте биткиле қала ашықмас әлі ейін ғүмір яшьлікте биткиле қала яшьлікте биткиле қала яшьлікте биткиле қала